selain dari kemunculan Muhammad akhir zaman. Tidak ada yang paling menggembirakan batin selain dari kehadiran Bapak awak zahir Muhammad tu hadir di bumi. Padahal kalau batinnyo lah hadir. Adam, zahirnya Adam, batinnya Muhammad. Idris, Nuh, Hud, Saleh, sampai selanjutnya, zahirnya bermacam-macam namonyo, batinnyo tetap. Namun ado zahirnya Muhammad, batinnya Muhammad hadir di bumi ini, mancaliak, mamparatian, manyaksikan baa anak-anak e di bumi ko manga, umat e, anak-anak e nan di bumi ko manga. Kehadiran, kemunculan beliau, ndak ado nan paliang manggambirakan urang bariman selain itu doh. Makonyo kegembiraan itulah yang mambuek urang sabagian bagadang-gadangan, alek Maulid Nabi ko yo bana bahabih-habihnyo Maulid Nabi ko. Ado ndak hadisnyo? Maulud-maulud Nabi ko bid'ah. Ndak nyo buek dek Nabi tu doh. Nan takah awak ko yo ndak nyo buek dek Nabi doh. Tapi kalau mamperingati Maulid, ditanyo Nabi dek sahabat, "Ya Rasul, baa kok puaso engkau ari Nain?" Kalau urang lain ari Nain ni nak pehe nyo nah. Dek awak pehe nyo ari Nain ni nah. Di Ripen ado ari Nain ni nyo. Kalau di nan lain, kecek ari apo kiro Nain, tak peh dah, apolah ari Nain ni. Nain. Nabi manjawab, "Ari Senin itu ambo dilahirkan." Satiok minggu malah Nabi ingat hari kelahirannyo. Ndak, awak tiok tahunnyo. Nabi tiok minggu diperingati hari kelahirannyo. Apo kato Abu Bakar Siddiq? "Man anfaqa dirhaman fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Sia nan bainfak, basadakah, manyumbang sadirham. Sadirham tu bara ni? Ado 20 kilo tu lagi. 10.000 lah, dia 10.000 lah. 50.000 lah, nak. Mau 10.000 ketek lah, nak. Tapi ndak, ya, baa kalau di awak lah, kadang ni, gadang di awak lah tantu lo ketek, gadang di urang, mungkin lah tantu gadang di awak, ketek di urang, mungkin lah gadang di awak, gadang salah 10.000 salah. Sia manyumbang tu sapakai awak 10.000, nah, beko kalau, nah, masa dirhaman ko, eh. Beko kalau nan asli, beko tantu kito caliak bara sadirham tu bara rupiah. Tapi untuak samantaro sapakai salah, awak ko kaji awak sajo. Sia manyumbang sadirham, Maulid Nabi, kecek Abu Bakar, maka kana rafiqi, maka akulah temannya di surga. Baa kiro-kiro, Pak? Buliah kiro-kiro Maulid Nabi deh. Sahabat Nabi mangecek takah tu, ah. Hanyo kecek bid'ah dek urang kini, ndak santiang lah urang ni dari sahabat Nabi lah deh. Urang a lah urang dia lah. Ndak kalau santiang lah pado sahabat Nabi kan urang a, kan apa lah urang a lah urang. Abu Bakar mangecek, Pak. Manyumbang awak, manyumbang mamperingati Maulid Nabi, man anfaqa dirhaman fi maulid. Nan manyumbang sato manyumbang, katiko Maulid Nabi itu, ambo kawannyo di sarugo, kecek Abu Bakar. Kok takah itu Abu Bakar ni mangecek buliah dek inyo dia atau indak buliah kan? Kalau urang Minang kan jaleh namo dia. Abu Bakar mangecek takah itu, sia nan manyumbang Maulid Nabi, kawan jo inyo di sarugo. Ah, tu di awak satiang lah, ka picayo ka Abu Bakar ka, ka indak tu tak beda lah. Umar lai. Umar bin Khattab berkata, "Man azzama maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Urang nan mambesarkan hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kecek Umar bin Khattab, urang tu lah maiduikan agamo Islam namo itu. Lah nyo iduikan agamo Islam namo itu. Urang nan mambesarkan, ndak mamperingati, azzama. Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mambesarkan, manggadangan, mansyiaran Maulid Nabi kecek Umar bin Khattab dijamin masuak surga, Umar kan Nabi. Itu urang tu, tu lah samo jo urang tu maiduikan agamo namonyo. Caliaklah dek awak, kalau takai ko rami-rami awak lah samalam-malam bapiriak, rami jo urang di surau, ndak iduik agamo Islam syiar dek tu. Ko kadang-kadang ndak assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah tu pai salai. Bantuak ndak bauni, sa bantuak ayah dah. Bantuak ndak ado bakatahuan, sa bantuak ayah dah. Kito caliak lo, kecek Sayyidina Ali lai. "Man azama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yakhruju minad dunya illa bil iman." Siapa yang membesarkan hari kelahiran Nabi, maka dia tidak akan pernah keluar dari dunia kecuali dengan keimanan. Abu Bakar takah tu kecek ya. Umar takah tu kecek ya. Ali takah tu kecek ya. Nan ustad ko takah ko lo kecek ya. Kiro-kiro manuruik awak nan ka ma awak pai tu di awak sajo. Iyo doh. Ambo manyampai sajo kecek Abu Bakar takah tu ah. Kecek Sayyidina Ali takah tu ah. Kecek Umar bin Khattab takah tu ah. Nan kecek ambo lain lo, umpamo kecek ambo ah. Nan kecek den ndak buliah dah. Tu sabarang dek awak ma nan ka awak turuiknyo. Kalau yakin awak, oh, dulu lai nyo masuak sarugo, pado mak anyo tu dulu. Ndak baa tu. Nah, ibu bapak para jamaah yang dirahmati Allah. Akolah kito hadir mengharapkan syafaat. Karano Nabi Muhammad itu memang uswah kito. Contoh, suri tauladan, ikutan. Tapi nan ka manuruik ka Nabi tu memang urang yang yarjullah, man kana, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah liman kana yarjullah. Yang ka manuruikan Muhammad hanyolah orang yang ingin bertemu dengan Allah. Itu kalau di tafsiran, dibaco arati luruih-luruih ayat. Tapi kalau dibaco jabarannyo, yang ingin dirahmati Allah, mako ikutlah dengan Nabi Muhammad, kato perbuatannyo. Tapi kalau luruih-luruih ayat tu, ndak ado pakai tu terus. "Man kana yarjullah," siapa yang ingin bertemu Allah, ikut dengan Muhammad. Jadi ndak bisa basobok jo Tuhan kalau basobok jo Muhammad takah. Baa basobok, mangko ka basobok tu dicari tahu lo tando-tando. Kok ndak baa ka mancari urang basobok, ka basobok sajo urang. Baa awak ka basobok jo urang ndak tantu, baa ka basobok jo nyo. Entahlah basobok, entah bagai. Rupo iyo sailia samudiak, yo ndak? Salenggang, salangkah, satujuan, kecek lo jo basobok, kirolah sobok, den ndak tahu. Apo awak ka maikuti sosok Nabi Muhammad, ikhlas awak manuruik a kecek Nabi, dipacik arek diganggam taguah. Ndak lo ka mungkin kalau ndak tahu bana awak sacaro profil biografinyo, sajarah. Mako Maulid Nabi ko lah dibaco sajarah lahia Nabi tu. Kalau hari besar lainnyo, kadang sajarah Isra Mi'raj Nabi, sajarah alah itu, hijrah Nabi. Tapi Maulid Nabi ko tu nan dibaco sajarah lahia. Sahabat bertanya kepada Nabi, "Ya Rasul, sajak bilo engkau jadi nabi, gagah?" Dijawab beliau, "Adam masih antara ruh dan tanah liat, aku sudah nabi." Kalau dalam kitab Zikiah Sarafal Anam, kan ado sinan tu. Ado ulama awak mangecek itu hadis ilhami. Dek karano di takhrij hadis tadi tu ado yang terputus. Tapi ado jo para guru awak mangecek itu memang hadis Nabi, walaupun kualitasnyo ndak begitu kuat. Setidaknyo hadis ilhami. A yang dikecek hadis ilhami ko? Wali Allah, urang karamaik, aulia Allah, bamimpi basobok jo Nabi tu, nyo kecek ka wali tu dek Nabi tu lansuang. Tu hadis ilhami namo. Takah awak ka? Yo ndak? Umpamo awak jadi wali Allah. Malam awak rasien. Mimpi lah, yo ndak? Nabi sobok jo Nabi. Lah pernah awak bamimpi sobok jo Nabi? Bantuak-bantuak Nabi kan ado lah. Nah, bantuak Nabi urang nyo ndak? Sobok jo Nabi tu, para wali tu nyo kecekan dek Nabi kalimat kapado wali. Wali ko nyo sampaian ka muridnyo. Tu hadis ilhami namonyo. Yang tatulih dalam kitab tu, "Kuntu nuran." baina yadaillah bi alfi am qabla khuliqa Adam alaihissalam. Ah, kecek Nabi awak, "Aku sudah ada." Bukan aku baru dicipta dalam kalimatnyo. Ambo lah ado. Ah, tanyo ka ungku awak, kuntu tu fi'il madhi namo kalau dalam ngaji pesantren tu. Tanyo ka ungku ko lah. Zamannyo madhiyah, ambo lah ado. 2000 tahun sabalum Adam itu batampo, ambo lah ado, kecek Nabi. Tapi waktu itu aku nur tasbih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kito pasingkek. Barulah diciptakan Nabi Adam. Disuruah dek Allah Ta'ala ka Jibril, karano Tuhan lah nyo umumkan di masyarakat langik ka manjadian urang. Basuruah komandan malaikat Jibril, "Oi Jibril, ambiak tanah saganggam." Kok nyampang batanyo akak-akak ka ambo, bara gadang ganggam Jibril, cak kini den jawek dak abeh dah. Dak beko tanyo tu malu lah dah. Iyo lah abeh dah, bara gadang dah lah. Ni kadang urang-urang tu kan ado lo kaji nah, bara gadang ganggam, ganggam partamonyo bamot deh, iyo dah, ado tu lah abeh dah. Kok nyo tanyo cak jaleh tu. Diambiaklah tanah saganggam dek malaikat Jibril, tapi dek karano contoh manusia alun ado sabalum Adam, contoh tibo di awak tu bantuak Adam, kan lebih bulek sagalo, Adam kan lebih bulek kan, lebih bola, atau lebih tak-petak, tu model rumah-rumah oto, lebih model tayo, lebih model-model, lebih model ka dibuek, karano contoh alun ado. Babeda kok jo kini ko, awak nyo suruah maambiak patuang urang lah jaleh dah awak ayah, palo ko ah. Ah, dangen dia lah. Ah, jaleh sado lah nah. Jaleh sado lah. Tapi alun ado contoh. Maka dalam riwayat, sujudlah malaikat Jibril ratusan tahun, dalam sujud itulah Allah ilhamkan kepada Jibril mim ha mim dal, rupo Adam tadi. Ko bantuak awak, ko bantuak awak lah. Kemudian kito ringkas sajo, ditiupkan ruh alif lam lam ha kapado Adam, iduiklah Nabi Adam ko. Kito sambungan carito Nabi tadi ko. 2000 tahun sebelum Adam tercipta, aku sudah ada. Adam tercipta, hidup, disuruah tingga di sarugo, maka cahaya nur samato tadi dititipkan Allah di tiang aras Nabi Adam. Ko tiang aras namo tulang pungguang ko dek awak, ko di tubuah dek awak tulang pungguang nah, tiang aras tu. Kan ado tulang pungguang awak. Raso dulu ndak tonggak, ndak iko je, ndak tonggak dah, gitu. Tulang pungguang tu. Dititipkan cahaya itu di tiang aras Adam. Kemudian Allah perintahkan malaikat, "Oi malaikat, usjudu li Adam." Oi malaikat, hormat ka Adam sado, kecek Tuhan ka malaikat. Fasajadu illa iblis. Maka seluruh masyarakat langit hormat ka Adam sado, yang indak hormat sianyo? Iblis. Bangko ndak namuahnyo hormat, aba wastakbara, nyo sok ongeh, coba. Dia sebut dek awak urang nan ongeh-ongeh. Di rumah awak ado ndak? Ongeh nak, ya nak. Pitih 100 gaya 200 dah sebut dah. Dah sebut dah. Tu ongeh mon. Ya dah. Aba wasa itu pangka panyakik nan mangundang laknat Allah tu, aba wastakbara. Sombong, takabua. Kalau itu lah ado di awak tu pangka bala. Sombong takabua. Ah, itu panyakik partamo nan maundang kutuak Tuhan tu lah aba wastakbara. Ndak namuah hormatnyo sia iblis. Tapi seluruh malaikat, masyarakat langit hormat ka Adam. Tapi dalam kitab itu dijelaskan rupo, awalnyo malaikat tu hormat ka pungguang Adam. Berarti di sinilah kita ketahui sabana-bana yang dihormati dek malaikat bukan Adam, tapi titipan Allah nan ado di Adam alaihis. Baliak nikmat ka awak lai. Mano Adam tadi? Ako. Ko anak cucu Adam ko? Anak Adam ko? Ko anak Adam? Ndak anak Adam, anak sano. Iyo, tentu kalau dia anak sano, sano dia anak sano, sano, anak sano, sano. Ah, ujuang Adam lah. Ujuang Nabi Adam sado lah. Ai, ko anak Adam ko? Nan iko ko sabana ndak iko nan dihormati doh. Sia yang dihormati? Titipan Allah nan ado siko ko. Kadang nyo titipkan dek Tuhan ka awak pangkek, hormat urang. Jan mangeh lah awak, ndak awak ge nyo hormati tu urang. Titipan Allah nan nyo hormati dek urang. Cubolah ndak bapangkek urang. Dek nyo sapo urang? Ilia ndak lalu, mudiak ndak singgah, tibo jadi nyo tanyo ndak urang, tibo sinan ndak tanyo. Dia dengar-dengar tadi, tibo sinan ndak tanyo. Iya. Tapi kalau ado pangkek awak, ndak awak yang dihormati sabana. Kadang urang yang dihormati urang tu bareh, tapi karuang ongeh lah. Iyolah. Karuang lah nan ongeh. Padahal karuang ni bara lah bali ciek jadi. Ibu. 1.000 je. Murah lah. Ha, 1.000 je. Dila, murah dila. 1.000 karuang ria ya. Isi bara deh, bara isi deh, tu agak 50 kilo. Iyo nah. Bara harago, nan baharago ni ndak karuang dah. Tapi nyo elok-elok, oh, angkek karuang ka ado urang, nyo naiak ka ateh tu, karuang nan ndak sadar, ka iko lah bagaimana. Padahal yang dihormati urang bukanlah karuang, tapi bareh. Nan paguno dek awak karuang bareh, kan ndak karuang lai nak makan. Bareh. Abih bareh ni karuang jumpa ke lah. Yang dihormati bukan Adam, tapi ada titipan Allah. Mungkin ilmunyo titipkan dek Tuhan di Adam. Hormat urang, bantuak e urang hormat ka Adam, sabana indak. Yang dihormati adalah titipan Allah. Ko kadang-kadang, yo takah ambo pangkek cucu dah, Pak. Pangkek kamanakan, pangkek adiak, yo. Kadang urang nyo hormati awak dek urang. Dietong-etong, manga lah awak ka dihormati. Yang dihormati titipan Allah, ndak awak dah, kadang awak longeh. Iyo, ai, tangguang aja, tangguang lah puta-puta, giliang-giliang kapalo awak. Ibu bapak para jamaah yang dirahmati, titipan Allah, cubo nyo cabut ilmu tu dek Tuhan. Ndak ado ilmu lah dah. Gilo ah. Ndak ado urang hormat ka gilo. Ado itu biasa lah. Itu biasa lah, Pak. Ndak ado urang ka manawiri kan. Ndak ado urang ka manawiri kan. Nyo cabut dek Tuhan titipan. Rancak awak. Ondeh, sanang urang mancaliak awak, anak awak, kamanakan awak, suko urang mancaliak, sahinggo ndak rancak-rancak anak kamanakan awak, dulu acok den sampai kaji, ndak amuah ka surau dah. Anak kamanakan awak, adiak-adiak awak, ndak rancak-rancak, agak bakalabiahan rancak, atu maleh ka surau dah. Ndak cayo awak deh. Caliaklah banda, ndak cayo awak. Ndak awak ado urang dah nah. Ndak awak ado urang dah. Nyo tangah-tangah duo sajo, nyo tangah-tangah duo sajo, tu lah jalan, ndak rancak-rancak bana, ndak ado. Bapak para jamaah, padohal itu titipan Allah. Cubolah bonda kancang-kancang. Kemudian, bonda kancang-kancang maleset inggok di limantuang di aspal, ya. Pencuk muncuang tadi, ndak rancak tadi. Diambiak dek Tuhan. Kayo sagalonyo dihormati bukan Adam, tapi titipan Allah. Jadi, dek awak, kalau ado urang mamuji awak, jan barantian di sinan, capek baliakan ka nan punyo. Deh, Kak, yo elok bana, Kak. Lain lah. Deh, kan takah itu, nah, ado nak lalu. Salasai, Kak, yo, Kak. Deh, kan itu, nah, ndak dulu urang nan batu jo cagar, nah, ado, ado pucuk tanah, ado, nah. Dia pantang. Kan takah itu, kan salasai pantang lah, dia dengar. Kau nak apa lebih di sini, kan? Kalau ado urang mamuji awak, mambanggakan awak, itu ndak hak awak, baliakan ka nan punyo capek. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kito baco sejarah Nabi Muhammad Nur Muhammad ko yang tatulih dalam kitab. Kemudian Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh tu pun dalam silsilah adolah kakek Nabi. Dari Adam, nyo sabananyo turun, ado turun-turun, kalau nan lengkapnyo tu kitab ndak apa namo, tapi nan viral-viral sajo nah. Tibo ka Nabi Nuh alaihissalam, tadi Adam manganduang Muhammad dihormati dek malaikat. Kan gitu? Nah, kito sudahan saketek tu sejarahnyo. Dek karano malaikat tu hormat ka lakang Adam, mamintak Nabi Adam, "Ya Allah, ndak bisa dipindahan ka bagian muko cahayo ko, Tuhan?" Sagan ambo malaikat tu ka lakang nyo hormat, bapindahanlah ka kaniang Adam. Ka sinan lo malaikat hormat lai. "Ya Allah, ndak bisa lo dipindahan ka tampek ambo bisa mancaliak, eh?" Malaikat bisa hormat ka sinan, baru dipindahan ka ujuang. Nan model siko jadi, nampu namo. Awak manunjuak sumbayang. Kali manunjuak anak. Padohal tunjuak ko kalau diadu jampu mananang deh. Manampu. Manampu. Ini sumbayang ni buliah mereka. Indak kalau dia tentang suit awak balasi eh, balasi awak. Tunjuak ko jampu kan manampu sebenarnya. Ajan beko logika awak jalan lah. Pikir-pikir sadang sumbayang, pikir setan, ang tunjuak gitu. Bodoh tu lah, rancak batunjuak, cak iko lah yang. Itu masalah kan? Ibu bapak jamaah. Ado jamaah batanyo, "Ku, tibo di Adam, dari lakang mamintak Adam kato pindah ka muko, nyo pindahan dek Tuhan. Mamintak lo Adam pindah kamari, nyo pindah lo dek Tuhan. Kok Adam kini mamintak lo kato pindah kamari, bisa lah nanti." Mungkin sajo jamaah tu, "Mintak lo lah ka Tuhan tu, ndak mangarati mo tu." Tu mintak lo ka Tuhan tu, mano tu? Nyo ndak punyo lah. Jadi ibu bapak para jamaah, turun ka Nabi Nuh, tibo tsunami besar. Topan Nabi Nuh. Sabalum e kecek Tuhan ka Nuh, "Nuh, ambiak kapa di Puncak Barungo ni lah." Tibo lewat Puncak Barungo lah, nan tinggi siko lah, nah. Kini ndak lah, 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 ndak lah, lah. Ambiak kapa lah sudah. Ayo, aduh. Lah, rendah sudah, lah. Tapi puncak lain tu, eh. Bela. Bukit Lumuk, Bukit Lumuk, anu. Bukit Lumuk. Bukit Lumuk. Bukit Lumuk, Bukit Lumuk. Bukit Lumuk. Ambiaklah kapa gadang di Puncak Bukit Lumuk lah. Puncak tertinggi tu. Disuruah dek Nuh ko anak cucu ambiak kapa gadang sinan. Rupo urang umaik Nabi Nuh ko pacimeeh-cimeeh, eh. Biaso mulo lah urang awak je. Yo pacimeeh-cimeeh, eh, kan? Umaik Nabi Nuh. Jadi lah Nuh, lah jatuah lah Nuh. Ambiak kapa ateh bukik, ateh bukik ambiak kapa. Urang kan ndak ado nan picayo ka Nabi Nuh kan. Yo, Nuh kan setia tu. Yo, ndak panangih Nuh kan. Yo, manangih, tetek nangih, tetek nangih, tetek nangih, tetek. Gitu lah, yo dah. Ambiak kapa ateh bukik, lah sudah kapa kan? Dek pancimeeh, dek istihza, olok-olok urang kampuang nyo jadi WC. Kapa. Nyo pai kin pagoyak, goyak gadang. Panuah lah kapa Nabi Nuh kan. Yo sakampuang urang kin, pala ndak panuah nyo. Yo, nyo jadi, no, yo, jadi WC. Ado urang gaek. Jadi ado urang ndak lah dapek panyakik sarolah, eh. Baik kada dewak ai, kini kada asai namo tu, kada kiu-kiu. Kok pungguang gata, pungguang apo so ka junjuang. Kok anak gata, itu dio so. Tu dek kali ado nan kini lah, ndak ado lai nah. Bayo lo pado corona lah. Manggitar sajo lah. Kamari manyalek, kamari manyalek. Ka surau kamari manyalek tu. Pungguang yo pungguang tu dah. Jadi, bapak para jamaah, oh, bilo pi gata-gata badan sado. Ungku nan pacimeeh lah gata ungku ayo dah. Labai lah gata-gata labai kan. Lain urang nan sato pe buang yakin, urang gaek lagi tu lah. Jadi ado urang gaek suci, wak panyakitan, wak rabun, batungkek-tungkek. Awak lah sudah gaek, pancimeeh iyo juo. Ado sabuah urang sikonyo. Ndak nyo umat Nabi Nuh. Lah gaek. Mancaliak tu nak caliak lah, yo dah. Apo cimeeh jo? Gata-gata ado jo cimeeh. Nyo nak pai mulang, pai mulang buang aia ka kapa Nabi Nuh. Kiro tas yang dia sajo. Masuak so kapa kan. Oh, jadi bayang-bayang lah tu dah balik. Danga se lah alur, eh. Jadi pikian apa lu dipikian dah. Kiro atulah nan malang sakijok mato mujua sapanjang ari, caguak-caguak di sinan. Kalua dari kapa tu cegak sacegak-cegak panyakik kulik, yo kan. Mulus badan ko baliak. Hah, heran ado ni kan. Kok karamek takah ko ngai dah. Baliaklah urang gaek ko kan. Ka bawah, ka nagari, ka kampuang dari puncak tu, ka bawah, ndak ado manggitar lai lah. Tu takajuik lah urang, "Apak, gaek?" "Ah, batua, wo. Batua lah cigak sakik kulik wo deh." Ado tu lah, dah, dah kerek dah, dah. Yo lah kerek dah, dah. Ah, ni, nyo lah bacurito kan. Balabuah dari inyo. Balabuah dari dalam kapa. Kiro ja, jago-jago cedek ko, yo bana. Lah, baliak dari sinan ni kiro cegak sakik kulik inyo. Yo ubek ta itu yo. Onde, dak informasi ko, kaba ko capek viral lah. Capek beredar. Baliak nan saluruah nan sakik kulik bi mambuah, bi mambuah. Sana mambuah ka sinan, kalua cegak. Ado mungkin nan pai marantau kan, nak, anu, wak pulang rantau, kiro nan kapa lah kariang. Ubek abih. Wak pai marantau, kata-kata, tapi kaba di Ripeng kiro urang nak ado nan sakik-sakik tu lah deh. Tu pulangnyo dari rantau, ah, ubek. Jadi angkatan kapa kan, ubek abih. Tu bakikih kapa kan. Barasiah kapa Nabi. Kaji wak lah itu, sabananyo. Disuruah oleh Allah Nabi Nuh dan pangikutnyo naiak ka ateh kapa. Dek Nabi Nuh agak sayang ka anak, lai babawo jo anaknyo. Oi, nak kanduang, naiaklah ka ateh kapa ka. Tapi namonyo anak, walaupun Nabi nah ayah, anak ko Kanaan, Kanaan juo. Lai Nabi ayah, eh. Tapi kalau anak nan indak ka dapek patunjuak, indak juo. Nan jaleh di awak mambawo, maajak, manyampaian nan elok itu. Oh, mantang-mantang lah takah itu den ngecek nah, lah takah itu indak jo nyo danga, sia awak sadangkan Nabi Nuh lai ndak nyo danga dek ya, den lah. Naiaklah Nabi Nuh jo pangikutnyo ka ateh kapa, kemudian sapasang-sapasang binatang disuruah masuak dek Tuhan. Selain nan masuak ka kapa tu, baiak manusia ataupun binatang, abih mati sado eh. Jadi, manusia nan iduik kini ko, ah, tu nan di ateh kapa tu niniak moyang e tu. Binatang-binatang nan iduik kini ko, apo pun namo binatang e, tu niniak moyang nan sakapa tadi tu, tu. Dek tu mangko kecek Buya, kalau ado binatang babiso, nan mandakek ka awak, takuik ragu awak dinyo, biso lakek ka awak, buek se salawat ka Nabi Nuh. Salamun ala Nuhin fil alamin. Takana dinyo sakapa awak ciek niniak moyang, memang lah saudaro ka disakiti. Tu inti. Makonyo, kalau nan babiso tu, nyo suruah dek guru awak, salawat ka Nabi Nuh. Salamun ala Nuhin fil alamin. Ibu bapak para jamaah, salamatlah Nabi Nuh. Baa mangko disalamakan Nabi Nuh? Kalau kito baco katarangan kitab, karano Nuh wakatu itu sadang manganduang Muhammad sallallahu, turun temurun sampai ka Nabi Ibrahim lo lai nan manganduang Muhammad. Nabi Ibrahim terdakwa, tersangka aja yo. Terbukti bahwa Nabi Ibrahim lah nyo bunuah Tuhan urang kapia. Akhirnyo dieksekusi mati. Dinyalo api gadang, dikatapelan Ibrahim masuak api gadang ko dek Rajo Numrus jo pasukannyo. Masuak Ibrahim ka dalam api gadang tadi tu. Tapi api ko ndak namuah mamanggang Ibrahim tu. Ah, kecek Tuhan ka api, "Ya nar, kuni bardan wa salama ala Ibrahim." Oi api, dingin ka Ibrahim. Rupo api ko bak kato Tuhan se kok dingin, kecek Tuhan, dinginnyo. Ah, kalau angek, kecek Tuhan, angek. Nan mamanggang, kalau dalam kaji tauhid, ndak api doh, tapi kudarat dan iradat Allah. Kalau Tuhan bakahandak, anguih, anguih. Tapi kalau Tuhan bakahandak ndak anguih, nah tu mah Ibrahim masuak ka sinan, dingin api dia. Ado urang awak, nan lain-lain lo kaji e. Ah, ka tungku urang nyo baco itu bagai. Ya nar, kuni bardan wa salama ala pariuak. Ya nar, kuni bardan wa salama ala balango, ala kuali. Lai gadang api ko, tapi kuali kan angek. Lai gadang api, pariuak kan angek. Itu namo masak dan. Yo rupo pisau kan dibali doh untuak jadi garaga, tapi rupo kok dibunuah urang bisa pulo. Iyo nah. Bali pisau kan, tu ari ko tu manjadi garaga, jadi kan. Rupo ndak tu manjadi garaga se bisa. Di awak se tiang kok ka dibunuah urang tu awak badoso itu nyo. Nah, jadi bapak para jamaah, baa mangko ndak anguih di api tu? Ibrahim sadang manganduang Muhammad. Turun pulo silsilah ka Ismail. Disembelih Ismail dek Ibrahim ko dengan pedang tajam. Rupanya pedang tajam tak mau melukai daging lembutnya Ismail, karena Ismail lagi mengandung Muhammad. Tu kalau dalam kitab nan baco dek ahli zikir tadi ado tu. Turun tamurun sampailah ka Abdullah. Abdullah manganduang Mamat, lai lo nan tibo dinyo bacahayo. Organnyo bacahayo, sahinggo kalau dalam kitab tu, perempuan-perempuan Mekah, bahkan gadang ketek tuo mudo, salah nampak Abdullah tu dek padusi ndak takana gai laki dek nyo tu. Ndak babayo tu. Nampak Abdullah tu manuruik se ka Abdullah tu. Dalam sejarah itu ado yang puluhan, ado yang ratusan perempuan-perempuan super. Nah, nan BS kadang-kadang kalau di Bangli kan nan BS. Wah, mambiak Bangli kan pasti ado nan BS, ado nan super. Nah, rancak-rancak se padusi. Manuruik ka Abdullah ko siang malam, ndak masuak aka sabananyo kalau awak. Kalau dibaco-baco kini kan masuak aka kan. Siang malam, pagi patang. Sahinggo kecek Abdul Muttalib ko takah ko mode dah ko gawat carito. Basuruaklah Abdullah ko dek ayahnyo Abdul Muttalib, takuik fitnah beko tajadi nan indak-indak. Kamari pai se padusi rancak-rancak manuruik anak awak surang, banyak urang. Baa kok takah itu dek? Ko langau, langau se nak mahengo, kecek nyo. Jan ka urang manuruik lai, langau se. Gigik darangi se malam, tak ado kan, jalan nak darangi se, pun gigik malam tu. Dia padiah se, Allah surang darangi, nak buat gini gigik. Ah, tanyolah lah ka guru awak, nah. Ado lo ko lah ko kaji Abdullah ko, nan bisa diturunkan anak kamanakan. Nah, kakak, ah, ndak, ndak, ado, pernah, ndak, ndak, ndak. Ko nak kakak, lah, nak batanyo ko, yo. Cawar. Jadi, Bapak para jamaah, sampai pado akhirnyo, bakaluan iklan, kalau caro kini wak translate nyo caro awak. Kecek Abdul Muttalib, sia nan yo nak jadi pandampiang anak ambo Abdullah, bakumpualah di hari dan tempat yang ditentukan. Ko tibo di lapang tamu lah. Tibo tamu di lapang tamu di Rikek, sado. Tibo lah iduik-iduik banyak. Ado dalam sejarahnyo Khadijah masuak sinan tu. Jadi, kalau pikia-pikia awak nyo Khadijah tambah SMP lu nah. SMP lu ado tu mau 14 tahun. Karano nyo dapek Nabi dek Khadijah ko, Khadijah lah 40, umua Nabi 25. Berarti wakatu Abdullah ko jadi seleb di kota Makkah tu, Khadijah ko SMP lu. Secara ndak langsung kan lah ditulak lah dek Abdullah tu. Adi kaluan Abdullah disuruah piliah di Abdullah, ndak ado nan katuju. Ndak ado katuju. Pulanglah padusi banyak ko. Besok harinyo sobok Abdul Wahab ayah Aminah jo Abdul Muttalib ayah Abdullah. Ko caro awak carito, kecek Abdul Muttalib, Wahab, tilap paniang lah dalam Wahab. Ah, nak ado si Dullah yang. Ini ado siapa? Kamari je, biar lah. Makan waktu, makan kadang-kadang, bilang kau. Lendo Abdullah. Anak ambo Abdullah tu namo bini. Urang nan tibo kan nyo nan mancung iduang lain, nan ndak mancung ado jo, yo, nah. Nan pirang buah ado jo, nan itam ado jo, nan coklat, nan ijau, macam betul, karang Balando, ndak ado nan katuju lah, kan. Salah kena santong bilalai lah, lah. Itu carito-carito di kampuang, apo carito awak. Kecek Abdul Wahab, "Dah, nak ado Aminah, nak ka itu lah, nak. Nak ado Aminah, ya." Pai ka tabungo ka lapang rekek kan, cek tibo, nak tahu tibo. Ndak sato kan, lain tahunyo pirang-pirang berita-berita tu nyo nak nyacuah. Lah banyak lo urang nan nak iyo anak dari lah. Stoker oto lai, stoker segalo macam lah, ya nah. Pilot lai, segalo macam, tibo dokter lai, urang-urang bapangkek lai, petani lai, perusahaan namo aja. Andak tu dah jang. Kok dicubo malam maranang ni, tu anak dah banyak. Untuang diadu, nan dak samo dak muah kan, antah nan muah antah yang ni. Kalau baso-baso awak, baso-baso awak. Ayolah nan dah. Cubo dah nyo, maaf ya. Tayu, tayu tu jodoh ke anak, nak mau bini, anak tu nak mau laki jang. Tayu, tayu, kan jodoh kan? Akhirnyo iyolah. Minah, kecek Abdul Wahab. Kalau takah ko model Aminah, sabanyak urang nan tibo, nak namuah jo engkau duo lah gadang duo. Ko ayah jodoh se engkau lai, bana. Jo sia manjodoh-jodoh, yo jo sia ka ayah jodoh, anak kawan ayah. Sia den? Namo Abdullah bin Abdul Muttalib. Tu mah tasirok darah mandanga itu. Tu tasabuik kok nan ka jodoh awak dia. Tasabuik namo tembok digala tasirok darah. Itu dikecek ka kamanakan-kamanakan, anak-anak, adiak-adiak, yo dah. Oh, payah na cari jodoh, ndak paralu dicari-cari na. Apa kan apa namo urang, bawa padusi, urang lalu babini kan abih doh. Catat se namo urang ni sado, model urang judo-judo dia, masuak-masuak karteh, diguluang-guluang, masuak-masuak kotak. Tu dikalua ciek-ciek. Dibaco. Pokok bamo lah. Tony, ndak ado tasirok darah awak, nak jodoh awak campak lah, ya nah. Buka lah ciek, Jojon, ya kan. Ndak ado tasirok lah. Ado lah tasirok ciek lah, ndak ado jodoh di pen lah. Ha, cari tahu cuma ni lah namo-namo urang lah, ya. Ni lain lah tu. Tiok dibuka, tiok tasirok, tiok dibuka. Ah, kok itu, dia tu sakik jantuang, wah. Oh, ka Padang, M Jamil, sakik jantuang. Tengok sasado tu nama dia, nah. Sakik jantuang. Jadi, Bapak para jamaah, Abdullah takah tolong. Dijodohi ka Abdullah baa jo anak kawan ayah, sia namo Aminah binti Wahab. Salah di ayah lain, Mas. Tapi dalam versi lain sejarah, memang tibolah, tibo Abdullah ko pai malamaran ka sinan tu, ka rumah Abdul Wahab. Sampai adolah sapupu Aminah ko, adolah surang lai banamo, tapi tertuju ka Aminah pandangan. Ditarimolah dek Abdul Wahab kedatangan Abdul Muttalib mamohon Aminah tu jadi minantu e. Dapeklah etong bulek sagolek, picak salayang. Ah, ditantuanlah ari katiko nan elok nikah ko. Ah, dibaolah Abdullah ko dek Abdul Muttalib melewati kota Makkah tu, baru lewat kota Makkah ka rumah Aminah binti Wahab tu, tibo padusi rancak Laila namonyo. Si Laila, urang hebat. Ah, kecek Laila ko ka Abdullah, "Abdullah," nyo gaduah Abdullah. "Eh, iyo, a kaba?" "Kama Abdullah?" "Kama se lah, heboh kaba, nak pai ka rumah," kan. Padahal urang ka pai nikah tu ndak kabeh lah. Lah heboh kaba sinan. "Oi Abdullah, lai namuah engkau babini jo ambo sadolah diagiah 100 unto," kecek Laila. Rancak, iyo sabana rancak Laila. "Lai namuah engkau jo ambo, ndak jo Aminah dah. Ado agiah 100 ekor unto, 4 miliar." Ini satu unto, alah, 4 M tu, 4 miliar lah. Kok tibo di awak dia? Tah, ya lah. Dia mah kungku je. Ada salasai kucing kalau dia sudah. Tunggu salah aku dia atur je, ya lah. Itu ujian, eh. Itu cobaan, eh. Tu makonyo kapado adiak-adiak kamanakan, kalaulah ado ikatan dari urang tuo-tuo awak, walaupun dinamakan ikatan itu jo tunangan sagalo macam, tu ujian godaannyo banyak bana. Biaso ndak ado urang nan namuah jo awak deh. Pas awak lah tunangan jo urang, nyo namuah sasado. Tiok ditayang kaya urang mangareh sasado lah. Biaso 10 kaya gareten, jan ka balu ula se nan cetok. Alah jaleh awak baretong jo si anu dia. Lah pai awak basilaturahmi kan, nyo ado-ado se. Yo ndak? Di dalam buah karambia se, tapi kaya dapek juo lah awak nang dah. Ah, tu ujian emang. Makonyo bagi parampuan pun, dek urang gaek-gaek dulu, kalau lah ado etong-etongan tu, apo lai lah ditakok harinyo, ndak buliah nak kalua rumahnyo. Iko bisuak ka nikah, kini batandang je, boleh nak. Terenteh je lah. Tapi di awak ado, insyaallah, alhamdulillah. Jadi, Bapak para jamaah yang dirahmati Allah, ditolak oleh Abdullah. Ndak, berang ayah dia ka daerah. Nyo jo ayah ayah nak. Jalan taruih. Basobok lo jo parampuan cantik paranormal ko. Ahli kitab lo lai. Namonyo Fatimah ko, nak Fatimah anak Nabi, Fatimah lo namo. Urang ahli, nyo tahu mancaliak Abdullah ko, ahli Taurat, paranormal, nyo tahu bahwa Abdullah ko pasti ko manganduang seorang yang mulia. Jaleh dek nyo, dek dukun gadang jawaban. Nyo ahli kitab mah. Ako, ni dalam kitab Taurat dan Injil tu kan, kehadiran Nabi Muhammad tu kan ado ditulis dalam tando-tando urang yang manganduang Muhammad deh. Ako ciri-ciri urang, iko suku urang, urang-urang sinan, nah, suku iko, banso iko. Ah, tahu nah urang-urang cantiang ni, urang-urang cadiak ni. Ahli-ahli kitab tahu. Makonyo dek Fatimah ko, ahli kitab ko, nampak Abdullah ko, ah, kecek Fatimah ko ka Abdullah. Singgah awak sasamak minta maaf. Mau tatawan. Inyo ingin Fatimah ko inyo nan ka jadi amak Nabi. Nyo tahu ko, ko ayah, iko ko manganduang Muhammad ko. Ingin Fatimah ko, inyo anda melewati rahim inyo Muhammad tu muncul ka dunia pada. Tapi sagalo ujian itu, walaupun 4 M 100 ikua unto, dak namuah Abdullah. Tibo akhirnyo di rumah Aminah, resmi jo Aminah, pindahlah Muhammad dari Abdullah ke Aminah. Sabulan, 2 bulan, sampai 9 bulan. Tapi Aminah dalam kaji dalam kitab ko dikecekan, memang luar biaso. Indak ado mambarati, indak ado mambahayoan, indak ado mabuak-mabuak pakai urang kabanyakan, biaso sajo, indak gadang hamilnyo, hamalnyo. Sahinggo Aminah tahu rasonyo hamil lah Nabi Adam lo nan tibo mangecekan tu. Antaro lalok jo jago Aminah lah akhia bulan partamo, "Assalamualaikum, Aminah." "Waalaikumsalam." "Manan?" "Siapa?" "Ambo ni Adam." "Oh, ni Adam, apa kaba ni Adam?" "Maagiah tahu, Aminah, engkau lah hamil sabulan. Lahia anak namo Muhammad tu nabi akhir zaman tu, Mak Aminah, jago elok-elok." "Eh, hamil lah, Mak?" "Iyo." Adam bulan partamo, Idris, Nabi Nuh, Ibrahim, Ismail, Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Musa, Nabi Isa, 9 bulan. 9 bulan, sambilan lo Nabi nan maagiah tahu inyo manganduang Nabi Muhammad. Patang Akaik malam Senin, mako lahialah Nabi awak ka bumi, ka alam nan leba ko. Baru se lahia anaknyo kecaliak, manyo anak dalinyo. Manyo umat ambo tu, manyo. Ambo ingin mancaliak ummati, ummati, ummati. Ma umat ambo? Tubuah nan ketek baru lahia, tapi hakikatnyo inyo ayah daripado nan gadang. Dek tu dulu guru awak mangecekan, si bunsu tu kakak dari nan tuo, anak tungga baradiak banyak. Inyo baru lahia kalua di alam bumi di dunia, tapi hakikatnyo inyo ayah. Tantu tibo di siko di rantau namonyo, anak tu ma nyo, anak tu ma nyo. Badan nan labiah gadang-gadang, tapi nan hakikatnyo anaknyo. Ah, itulah nan didikian, nan dihikayatkan dek guru awak. Bulek mukonyo Nabi kito, umpamo bulan nan 14. Samalam lahia Nabi kito, tananglah dawai jo karate. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bulek mukonyo Nabi kito, umpamo bulan sadang panuah. Samalam lahia Nabi kito, malaikat tasabiah cando guru. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bulek mukonyo Nabi kito, umpamo bulan sadang tarang. Samalam lahia Nabi kito, tanang lahia jo galombang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bukan barabah makan padi, antah ko makan sikaduduak. Bukan di Makkah Muhammad badiri, antah ko kini samo duduak. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Salasai. Lah lahia Nabi, kaji-kaji dan poin materi kajiannyo tiok minggu, insyaallah itu ka dikaji jo guru-guru awak dalam wirid-wirid minggu-mingguan awak. Jadi, untuak mamperingati Maulid Nabi itu dulu, semoga handaknyo seluruh kito yang hadir ko ditandoan awak dek Nabi awak, diagiah tando, walaupun rahasio awak ndak tahu tando. Andaikan tanda-tanda itu tidak ditemukan kelak di surga, ko ilang baliau cari, ko anyuik baliau pinteh, tabanam baliau silam, baliau salamatkan, baliau syafaati awak nanti. Kebersamaan awak ko berlanjut sampai ka surga nanti, arahnyo. Amin. Tu dulu, sakali lai kok talansuang ka naiak, talansuang ka turun, nan alek-alek, bunda, uni-uni, mohon maaf. Semoga Maulid Nabi awak tahun kini ko diberkahi Allah, awak disyafaati dek Nabi, hadir Nabi, kemudian memang disyafaati awak nanti, arahnyo. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.